1976, yiem sunx เชียงแสน จังหวัดเชียงราย Zeuz Gaav Jiem caux Zeuz Juov Mengh ninh mbuo maaih biaa hmuangv mienh liepc hnyouv bieqc รถเมล์ njiec sien lorh, bieqc cie ndaix, ndaix jiex lungh daaih taux Aa^me^li^gaa, njiec naaiv Chicago, Illinois. Maaih sponsor zipv ninh mbuo mingh yiem naaiv Aa^me^li^gaa deic-bung. Yiem naaiv mingh mbuo mangc taux deix ninh mbuo nyei story caux muangx nzung oc. Leiz Yauh Cong fiev diuh nzung daaih bun ninh mbuo jorm naaiv 50 hnyangx nyei wuic. Yiem 1976 daaih taux ih hnyangx 2026 hnyangx, yietc zungv mbuo Iu-Mienh maaih ninh mbuo koi biauv dorh duqv mbuo Iu-Mienh daaih taux naaiv Aa^me^li^gaa. Dauh dauh se duqv kuh yiem kuh nyanc, se maaih ninh mbuo dorh jauv. Yiem naaiv mingh mbuo yietc zungv mangc taux deix ninh mbuo nyei naaiv 50 hnyangx nyei nyinh wuic caux Leiz Yauh Cong fiev diuh nzung daaih bun ninh mbuo, baaux bun ninh mbuo hmuangv doic oc. Yiem naaiv mingh mbuo yietc zungv caux jienv mangc, caux jienv muangx. Tov laengz zingh camv. Yaac daaih mbuo nyei domh nzoih tengx jienv a'hneiv oc. Nyuoqc meih mbuo mbenc jienv zuov muangx mv diuh nzung cuotv mbuo nyei gu'nguaaz-fun, dauh dauh tengx jienv a'hneiv yie hiuv duqv aqv. Mbuo zuangx mienh yiem go ndongc haaix yaac maaih, yiem fatv ndongc haaix yaac maaih, ziex norm guoqv dangx hnyouv jiex mbuo Janx-Lauv deic-bung, mv norm hoc, mv norm buangh dauh ninh mbuo mv nqoi nzuih. Jien-fouv mv nqoi nzuih bun ninh mbuo daaih dangx zuqc yietc norm guoqv nyei buonc hnangv mv daaih. Jiex liuz norm-norm guoqv mbuo Iu-Mienh duqv daaih taux naaiv houc. Tov bun domh nzoih a'hneiv jienv mingh. Yangh ih hnoi naaiv borqv mbuo nyei siouc nyuonh, fingx mbuo Iu-Mienh maaih zeqc naanc, jangx ninh mbuo buov yaac zeiz bungx gan lungh mingh mi'aqv. Wuov mbuo dauh dauh njien-youh baengh orn nor oc. Yiem naaiv mingh a'hneiv aqv. Yie bun ninh gorngv yietc joux fai i joux, yiem daaih ninh gorngv i joux liuz naaic, dongh norm sou cuotv bun ninh mbuo. Ninh mbuo nyei dangv yie daaih zuqc gorngv waac nyei nor, yie se gorngv diqv dien hnangv oc. Ninh mbuo nyei gengh laengz zingh Yauh Cong, ninh gengh maaih hnyouv hnamv taux mbuo Iu-Mienh, yaac daaih ninh mbuo nyei benx duqv nzung daaih kuh muangx haic. Liuz la'nor ninh mbuo nyei laengz zingh ninh camv oc, laengz zingh camv. Ih hnyangx se zeiz 2026 naaiv hnyangx, guinh buangv 50 hnyangx mbuo Iu-Mienh daaih yiem Meiv Guoqv. Gauh yiem zuov mengh, ninh mbuo biaa hmuangv daaih ndaangc yie. Yie mbuo mienh camv gengh daaih, gengh daaih. Ih hnyangx se zeiz kuv hnyangx, yietc zungv maaih jangx gengh daaih, gamv zungv buangh doic. Zueiz nzoih muangx nzung, yie baaux nzung gorngv taux mbuo Iu-Mienh zinh ndaangc yiem Taiv yiem Laauv zoux gong nyei zuiz baaux leiz. Guangc njiec juiv daav juiv maac, ziangh jaax yiem Taiv yiem Laauv, biaux taux Aa^me^li^gaa, yienc nzengc maiv hnangv loz-hnoi. laengz zingh oc.